Dört künlik ziyaret çerçivesinde 12 insandan ibaret eyyet Qırımğa kelip, Qırımda cemaat teşkilâtlarınıñ sıñırındaki vatandaşlar ile işbirlik aqta halqara konferentsiyada iştirak ettiler. Soñra musafirler Cuma caminiñ qurulayatqan yerini ziyaret ettiler. Ünver Sel qayd etti ki, Qırım temelden deñişti, qırımtatar halqınıñ yaşayışı müsbet tarafqa çevirilgenini açıq-aydın körüne. Cuma caminiñ aktiv şekilde quruluvı buña isbattır. Bundan da ğayrı, em de qayd etmeli ki, Allahnıñ evi tek rusiyeli Qırımda qurulıp başladı. Halqımız çoq çile çekti, çoq büyük problemlerle qarşılaştı. Artıq çilenin ve problemlerin yaşadığı bir dönemi istemiyoruz. Yani halqımızın refah, mutluluk içerisinde yaralarının sarıldığı, tekrar eski günlere döndüğü günleri istiyoruz. Sürgünde yaşayan halqımızın tekrar vatana dönüş sürecinin başlamasını istiyoruz. Çoq bu çalışmaları gördüğümüz için de çoq mutluyuz. Qırımda Aqrusiye musulmanlarınıñ müftisi Abu Bekir Şabanoviç de teşrif buyurdı. Belli olğanını kibi, onıñ ecatları da Qırımda doğğanlar. Müfti sabırsızlıqnen muqaddes yerniñ açıluvı beklegenini bildirdi. Я представляю гордость и радость ожидаемого открытия на 21 апреля 2019 года этого целого комплекса и мечети, и административного здания, и зон отдыха. И я представляю заботы э, строителей, сопереживаю вот буквально все в деталях этот проект. И он мне, откровенно говорю всем, очень понравился. Cuma caminiñ qurucı şirketiniñ başı Enver Emiraciyev musafirler içün büyük meraqnen ekskursiya keçirdi. Onıñ bildirgenine köre, qurucılıq müddetten evel alıp barıla. Bu yerde eki smena, 150 insan ve 15 tehnik noqtası çalışmaqta. Qurucı aytqanına köre, eyyet vekilleri cami tehnik ceetten nasıl donatılacağı meraqlandıra. Они обратили внимание мое, вот сегодня, что вы спросили сейчас у меня насчет, что я услышал нового. Знали мы про это, но он еще раз, вот муфти из Беларуси, обратил внимание на то, как содержать эту мечеть. Поэтому этот вопрос ранее нами тоже рассматривался, но надо еще раз к нему подойти поглубже, потому что этот комплекс будет и он и как туристическая мекка в Симферополе Крыма. Поэтому он должен еще и зарабатывать для того, чтобы содержать это здание и все коммуникации здесь. Hatırlatmaq kerek ki, Cuma caminiñ açıluvı 2019 sene aprel 21 kününe reabilitatsiya aqta emir imzalanuvı 5 yıllığına tayin etildi. Türkiyeden ve Aqrusiyeden kelgen musafirler öz nevbetinde Cuma caminiñ Ramazan ayında ziyaret etmege bildirdiler. Olar eminler Cuma cami paytahtımıznı yaraştırır. Muhammed Zekiryayev, Sabriye Halilâyeva, İbraim Ganiyev, Millet içün.